Okey, jumpa lagi tentang Akta Cekapan dan Konservasi Tenaga tentang pelantikan pengurus tenaga berdaftar. Okey, ada saya produce video sebelum ni tentang challenges untuk RAM Type 2 sebagai pihak luar ataupun external RAM. Ada yang tanya, boleh ke Encik Zaini kalau kita jadi RAM external ni? Sebab saya dengar macam susah. Sebenarnya boleh. Tetapi perlu clear dari segi expectation daripada energy consumer dan juga apa yang RAM boleh deliver. The basis supposed to be to refer, mesti rujuk kepada function and duties of RAM sebagai yang dinyatakan dalam akta, dalam panduan ataupun dalam guideline on function and duties of RAM. Okay, yang pertama tengok balik sebab kita boleh, sebab saya pernah jadi dulu external RAM. Okay, saya pernah dulu RIM lah, sekarang ni RAM. Okay, dengan syarat kalau contohnya lah, katalah consumer expect, okay, setiap kali meeting, setiap kali aktiviti, the RAM must be personally datang. Okay, contohlah itu, kalau itu expectation dia. Kalau itu expectation dia, memang agak sukar, boleh tapi agak-agak mencabar, mesti sangat-sangat mencabar. Sebab saya dulu pun masa jadi RIM, okay, memang nama saya berdaftar sebagai RIM, tapi when it come to the delivery of the services, okay, saya deploy saya punya team members dalam certain tugas, okay, dalam certain role, dalam certain operational activity. Saya deploy my engineers, okay, to go and visit and to do some activity, contohnya data collection, kan, monitor, get some information and then do some analysis. Tapi dalam key activity macam meeting to the top management, some kind of key advisory role, saya sendiri akan datang lah. Itu boleh. Tapi kalau the expectation consumer expect the RAM themselves, himself or herself, mesti datang setiap kali urusan berkaitan dengan pematuhan, itu agak sukar lah. Okay, sebab tu kena clear expectation. Kalau itu expectation dia, itu as good as full time. Sebab saya pernah jumpa satu RFP, dia kata the RAM must come to the consumer side whenever required. Bahaya tu. Okay, sebab RAM ni kalau dia external party, dia bukan jaga satu tempat, dia banyak kerja lain. Kalau dia expected whenever required, dia macam itu, macam nak kerja full time kan, you kena available on time. Unless okay, they are willing to pay very good fee lah. Itu je. Itu satu. First, confirm the expectation. Dan once confirm the expectation, baru kita confirm dia punya activity and who will be involved dari segi delivery of the service. Okay, sebab tengok balik kepada guideline on function and duties of RAM. Yang pertama, data collection and analysis. Kedua, to ensure energy management system development implementation. Ketiga, monitor implementation. Keempat, advise on energy saving measures. Kelima, prepare a report, ensure all information and data accurate. And finally, to refer to do as whatever task instructed by Energy Commission. Kena tengok that list. Okay, contohnya, okay, kita boleh bagikan tugas tu. Contohnya, kalau kita lah untuk optimize the cost. Okay, RAM kena exactly explain apa role yang dia mesti perform. Contohnya, yang monetary. Contohnya, dia akan berdaftar sebagai RAM. Dia akan ada masa setiap Energy Management Committee meeting, okay, which is 4 kali setahun. Dia juga akan ada setiap kali Management Review meeting, which is setahun sekali wajib. Dan juga dia akan prepare the meeting minutes. Okay, dia akan sign the meeting minutes and prepare the meeting minutes lah. Okay, kena clear lah. Okay, kalau dari segi data collection, okay, RAM kena beritahu lah what kind of data. Okay, and then they may get the clear the task, who will collect the data. Okay, who will collect data, but RAM of course kena analyze the data and present the findings and so on. Okay, kena clear tugas tu lah. But kalau the consumer expect the RAM themselves akan collect the data, dia akan spend more time lah. Of course, bila spend more time, man hours, the fee akan lagi tinggi. Okay, yang kedua, tengok dekat function dekat to ensure energy management system development and implementation. Maksudnya RAM kena help to develop the system. Okay, help to develop the system and then implement the system.
Okay, sistem pengurusan tenaga yang lengkap. Tapi kalau sistem masih tak ada lagi, RAM kena lead. Okay, kalau sistem dah ada, dia hanya perlu maintain. So clear dalam untuk maintain the system, okay, RAM kena clear apa yang dia perlu buat directly, apa yang dia perlukan pihak side daripada consumer tu, contohnya internal personnel akan buat. Tak boleh buat semua. Kalau buat semua, as good as full time. Sebab sistem pengurusan tenaga akan ada di sana setiap masa. Okay, it's not one off. So constant monitoring. So RAM kena clear lah. Okay, RAM kena clear apa itu management system, and then dia kena define ataupun divide the task between dia dan juga apa yang dia boleh deploy internal personnel. Kena clear. Kemudian kena monitor sistem punya pelaksanaan. Dia kena organize committee meeting 4 kali setahun. Dia kena buat minute 4 kali setahun lah minimum. Dia kena organize management review meeting setahun. Okay, ini RAM punya tugas dalam guidelines tu. Dan juga dia kena buat minute. Yang lain-lain tu tengok mana yang pihak internal boleh buat, mana yang dia boleh buat. So benda ni kena clear. Sebab tu boleh, tapi the RAM must be clear lah mana task yang dia memang kena buat as required by the law. Okay, mana task yang dia boleh delegate, okay, dengan persetujuan pihak consumer yang melibatkan internal personnel. Contohnya data collection, certain data collection kena buat every day untuk certain significant energy use. Okay, kalau dia expect RAM kena buat, itu dah RAM kena full time. Okay, biasanya data collection dan pada technician, chargeman dan sebagainya. Okay, kemudian yang ketiga ialah another one is to advise on, yang keempat, advise on energy saving measures kan. Okay, RAM kena refer to the NGO report. Kemudian dia kena propose measurement and verification plan. Okay, kalau RAM tak ada kepakaran MNV, dia boleh suggest, okay, dia akan advise the consumer untuk get the expert externally. Again, my point here, boleh RAM ni external party, tapi both side kena agree on the expectations, okay, and then RAM kena really can define roles yang dia kena perform, okay, dia kira dia punya cost dan juga role yang dia boleh dapatkan bantuan daripada staff dalaman internal. Boleh. Benda tu possible. Saya tahu je buat macam mana. Cuma saya tak nak itu je sebab saya rasa saya lebih efektif, okay, kalau saya hanya buat support services. Okay, contohnya help to develop and implement the system as a consultant, help as a trainer, train the personnel, the energy management committee on energy management system, help to conduct training untuk internal auditors, help to conduct training, help to perform the internal audit dan sebagainya. Saya akan lebih berkesan if they can play, I can play their role. But kalau saya attach dengan mana-mana consumer, saya akan terikat. Okay, terikat, and I cannot help more. Difficult for my business as well lah. So as a business owner, I won't be that effective if it just attach sebagai RAM walaupun maksimum 8 pun. Okay, so kena agree lah. Basically, first agree, define, agree on the expectation. Kemudian agree on the delivery. Siapa akan datang at site, siapa yang must come at site. Okay, kalau the RAM nak gunakan staff dia, okay, how? I did that last time. Okay, my staff akan pergi ke setiap site tu, get all the data, all the information there, and then prepare the report dan sebagainya lah. Sampai time tu saya akan datang untuk meeting, okay, untuk guide dan sebagainya sampai whatever we propose in the proposal as to deliver, we will perform accordingly. Boleh. Bukan tak boleh, tapi bagi saya again lah amat mencabar. Okay, sebab bila saya work out the cost, kalau saya buat lah external RAM ni, cost tu as good as you ambil, kalau ikut Malaysia market sekarang ni kan, as good you ambil seorang full time staff yang ada 3-4 tahun experience. Cost dia lah. Anggaran kau dalam at least dalam 4 ke 5 ribu sebulan minimum lah. Okay, as good as kalau Malaysia market ni sama dia dengan 2-3 tahun experience dah. Okay, so that's my opinion lah. Boleh kalau go for external RAM. Tapi kena clear the expectation dan juga kena clear on how to deliver the service, which one by the RAM, which one with the support from the staff yang dia ada ataupun with the support from the internal personnel. So boleh, it's possible. Okay, I've done that. Okay, and ECA kita boleh buat. Okay, so you need help, I'm happy to help lah. Okay, not as a RAM, but as the consultant and trainer on energy management system. InsyaAllah.